Pnawn da bawb. Mae'n bleser gen I gyhoeddi canlyniadau'r Mabolgampau a canlyniadau'r Eisteddfod ar gyfer ein Gŵyl haf eleni. Ond cyn bod fi'n gwneud hynny, gai ddiolch yn fawr iawn I chi gyd sydd wedi cystadlu yn yr Eisteddfod ac yn y Mabolgampau eleni. Mi roedd yna gystadlu brwd ar nifer fawr o'r cystadlaethau. Nawn ni ddechrau felly gyda'r Mabolgampau. Yn y trydydd safle, gyda 1,271 o bwyntiau, mae llys Rhymni. Yn yr ail safle, gyda 1,342 o bwyntiau, mae llys Taf. Ac yn y safle cyntaf, yn fuddigol felly, mae llys Hafren gyda chyfanswm arbennig o 1,855 o bwyntiau. Felly llongyfarchiadau mawr iawn I lys Hafren ar ennill y Mabolgampau. O ran yr Eisteddfod, y llys sydd yn drydydd yn yr Eisteddfod ydy llys Rhymni gyda 632 o bwyntiau. Yn ail, mae llys Hafren gyda 731 o bwyntiau, sydd yn golygu yn fuddigol, dwi'n credu am y tro cyntaf erioed, mae llys Taf gyda 952 o bwyntiau. Felly llongyfarchiadau mawr I lys Taf. O ran yr wyl haf ei hun felly, yn y trydydd safle mae llys Rhymni gyda 1,903 o bwyntiau. Yn yr ail safle mae Taf gyda 2,294 ac felly yn fuddigol yn yr wyl haf yn gyfan gwbl mae llys Hafren gyda 2,586 o bwyntiau. Felly llongyfarchiadau mawr iawn I chi I gyd yn llys Hafren a llongyfarchiadau I chi gyd sydd wedi cystadlu a wedi dod yn fuddigol yn yr holl gystadlaethau. Mwynhewch yr haf.